Ndabahaye ikaze mwese aha kuri Tuyagire Vanessa, ndahaye ikaze abasubscriber mwese, abasubscriber bashasha mwese, kaze cane kuri Tuyagire Vanessa, abasubscriber ba kera. Nkuko nama nabibabwiye haheze indwi ukoze subscribe ucuba umusangwa. Kaze rero mwese aho tugiye kuyaga kuri aba bategarugori canke twebwe mu Kirundi abo twita abakenyezi babiri b'abanyepolitike, tubayageko kuko hari ikiganiro bakoze nabo bemeza ko ngo hakwiye kubaho ngo ico bita ngo amnesty sinzi nuko novuga iyo amnesty abizohabwa kuko abo bo bavuga ko yohabwa n'ibintu bitangaje kumva baniyumvira ngo kubaha amnesty. Rero imbere yuko dutangura, ijambo ry'umutwe riravuga riti tandukanya ubutinyanka n'ikiremwa muntu. Mu ncamake tandukanya umwana akiri mu nda n'ubutinyanka busanzwe. Iki kubera ikiganiro tuyaga abakenyezi, abategarugori, iyi ni sije bose bamenyereye turiko turabivuga ko mwese muraza kuvyumva neza. Mwese murazi yuko nta mugabo n'umwe yubatse arigera yumva umugore wiwe aturika akarira mw'ijoro ngo avuge ngo ariko araririra ubutinyanka yagiyemwo mu myaka ibiri iheze, ubutinyanka yagiyemwo mu mwaka uheze, ewe no mu kwezi guheze. Nta na rimwe na jewe mu buzima bwanje nta na rimwe ndumva mbabajwe n'ubutinyanka nagiyemwo mu kwezi guheze, mu mwaka uheze. Muntege amatwi neza mwumve iyo dutera tuja, kuko iyi amnesty aba badame babiri basabira Banyamwasa na Bakagame ntabwo ari amnesty y'abantu bishe. Nico gituma ndiko ndaza muntege amatwi neza. Ariko tuza kuri ibi vy'ubutinyanka kububatse, abavyeyi, waba uri umugabo waba uri umugore, nibaze nimba uri umugabo, umugore wawe nimba vyoba vyarashitse agasama inda, mu nyuma iyo nda ikakoroka, canke agasama inda umwana akavayo yaramaze kuba umwana. Murazi hariho izikoroka ikiri amaraso, hariho n'iyuvayo yaramaze kuba umwana bagahamba. Misi yose muzokwama mwumva iyo event yimbi yabaye igaruka mu mutwe wa mudame yavuga ngo iyo wa mwana wanje akabaho, iyo nda naho yoba yari maze amezi abiri, uwo mudamu aravuga ngo iriya nda iyo umwana akabaho abanganuko. Ariko nta na rimwe murumva na rimwe umugore n'umwe avuga ngo muri buriya butinyanka nagiyemwo mu kwezi guheze, iyi ikabinda ibifise amezi aya. Nta na rimwe murumva umuntu avuga ngo ubutinyanka nagiyemwo mfise imyaka 16, iyi kabu inda umwana ubu afise imyaka 40. Nta na gato, kuko birazwi neza yuko ubutinyanka n'irigi ry'umugore ryahiye, mugabo kubera ritahuye n'irigi ry'umugabo ngo hace Imana ikora ico bita kurema ikiremwa muntu kitabaye. Kubera ko hatabaye ikiremwa muntu, nta na rimwe wigera wumva umugore n'umwe yidoga avuga ngo ubutinyanka bwiwe. Ku bagabo naho, abagabo bama bahura n'abagore hirya no hino, rimwe na rimwe hariho n'abadahura n'abagore bakikinisha bagasesa intanga zabo imbuto. Nta na rimwe uzokumva muyaga n'umugabo akubwira ngo shahu ngo hariho imbuto nasheshe, ngo izo mbuto zanje ngo ziba zingana. Ntibibaho. Kubera iki? Zaba izo mbuto z'uwo mugabo canke urwo rubuto rw'uwo mugore rwaje buri kwezi, ntibiba biraba ikiremwa muntu. Aho rero ikiremwa muntu gihererwa agaciro ni ca gihe rwa rubuto rw'umugabo n'urw'umugore vyahuriye mu gitereko
maze Imana igatangura kurema uwo muntu arico bita ikiremwa muntu, niho haca haza agaciro, niho haca haza agaciro k'uwo muntu. Bivuga iki? Iyo aba bagore bavuga ngo aba bicanye bakica mu Rwanda, bakica i Burundi, bakica Kongo, bakica Abagande, ngo bakeneye za amnesty, ni ukuvuga aba badame babiri, uyu Claire n'uyu Victoire, baba bagomba kutubwira yuko abo bariya batindi bishe batari biremwa muntu, bishe imbuto, ni imbuto zasetsetse. Nivyo bashatse kutubwira, bashaka kwerekana yuko atagateka k'ikiremwa muntu kigeze gahonyangwa, ari nka kurya umugore aja mu butinyanka canke umugabo agasesa intanga. Nico kintu bashatse kutwereka. Ibi bintu rero birakomeye cyane, ariko imbere yuko dusesengura ibi vya amnesty, tubanze turabe umwe muri aba badame, kuko nubwo ari babiri ntabwo bose ubitegereje ari bamwe, nubwo bose bava ngo bifuza kuyobora u Rwanda, umwe wese biragaragara yuko afise yoyobora u Rwanda, mugabo umwe wese mwitegereje urabona aho u Rwanda rwohengamira ari uyoboye, iyo gotera rujana inzira gojana. Duhere rero kuri uyu madame Kansinge Claire. Uyu madame Kansinge Claire no kuri YouTube yiwe, guys muje gukora subscribe, barafise YouTube. Abanyapolitike bose no kubashigikira tukabakurikirana ivyo bavuga, ntushobora kuvuga ku muntu utakurikirana n'ivyo avuga, teza kubwuma mukurikirana ukakora ico bita monitoring, kugira ngo ikintu cyose avuze ucumvirize kugira utere umumenye. Uyu rero uyu Kansinge jewe ndamubonamwo umuyobozi kabisa, ariko ntabwo ndamubonamwo umuyobozi w'umuperezida. Oya, Kansinge Claire ntabwo ndamubonamwo umuyobozi w'umuperezida, kubera ko ituma ntamubonamwo umuyobozi w'umuperezida ngiki, murabona aya mafoto yose ari kumwe. Iyi foto bari kumwe na Perezida Padiri Nahimana, bari bajanye mu Rwanda igihe bari bagiye kwitoza. Ntabwo bari bajanye ngo Kansinge yitoze, ariko yaragiye ashigikiye 100% perezida, kandi ni ibintu vyiza kandi tubimushimira, atari ababandi bashima ikintu mu munota wundi mwanya bakacibagira. Iki kintu umudame turakimushimira, kandi kizokwandikwa mu mateka n'ayabuzukuru biwe, ico turakimushimira. Witegereje uyu mudame ntafise spiritual yo kuvuga ngo njimbere, no. Uyu mudame afise spirit ya support. Uyu mudame ikico ngiye kuvuga bagihuriye ko na Victoire Ingabire. Uvyitegereje aba bose babiri nta kintu na kimwe wobaburana bagifise mu buzima busanzwe. Nta kintu na kimwe wobaburana bagifise, kuko ikigaragaza kuri uyu Kansinge Claire, umaze kubona umudame afise umwana ngana uko, bantu b'Imana, jewe narigeze kurara ku kibuga c'indege muri Atlanta, indege yadusize mfise abana 3 bakiri bato, ndaraba ndavuga nti baravuga ngo ngo bantware, ngo hariho ukuntu bagira accommodation bakagutwara kurara mu ihoteli bugaca mu gatondo mugaca muzinduka kuza kurira indege. Ndabanza ndabikarikira. Icambere na mbere, abo bana 3 kuza kubavyura mu gatondo, itegure bagahindura impuzu, ya masaha ashobora kunsiga. Ndavuga toya, turarara mu kibuga c'indege. Twaraye ku ntebe mu kibuga c'indege, turasohoka badukura hariya indani, urindirira indege badutwara kuri ziga ntebe ihejeje check up ushobora kwicarako iyo uvuye hajya muri check up, kuko nubundi musubiramo kuba checkinga bushasha. Ariko rero jeho ntabwo bangana n'uyu, basa n'abisununuye gatoyi, mbwa bari abana. Ucumbwira rero umuvyeyi avuga ati ndakirije n'umwana wanje, muzi neza malaria yo muri Afrika, umuvyeyi akiri muto nk'uyu acibarutse akavuga ati ndahagurutse ndagiye, ni spirituelle ifasha, ni spirituelle y'ubufasha. Uyu mudame rero ugufasha arabikwiye, kuba ugufasha abantu
bimugaragaramwo. Duca tugaruka no kuri iyi foto yo munsi. Ku makuru tumaze kumva, iyi foto y'Ineza y'Abineza ngo niwe yayifotoye, bisigura yuko ntabwo ari muri mboneke yibe uyu ari mu bikorwa, ari mu bikorwa. Igituma rero nemeza neza yuko uyu Kansinge atoba perezida, ariko iminisiteri yobamwo wosanga akora neza gusumba nuko yoba perezida, nuko ni hands on. Umuntu ari hands on nukuvuga ari ku kivi neza, amaboko amaguru n'amaso byose biri ku kivi. Uyu ntabwo yosoma raporo ngo ayemere byijane ngo yemerane. Uyu ntabwo ari babandi bamuhaye raporo y'abanziza y'abambi adakurikirana avuge ngo ntaco bitwaye. No, uyu mudame Kansinge aragaragara neza yuko ari muri babandi ategereza kubona details n'ukuntu vyakozwe. Uyu rero ndemeza neza yuko agiye mu butegetsi arose ministeri, na cyane cyane nka ziga ministeri usanga ari iz'abaturage gukurikirana ibibazo by'abaturage. Uyu yobikora perfect ijana kwijana. Ntabwo mvuze ngo ntazoba perezida, ndiko ndavuga je ko ndamusoma. Uyu mudame yobikora perfect ijana kwijana, kuko spirituelle yiwe ntabwo ari spirituelle yandi fotoza nerekana uwo ndiwe, ni hands on kabisa. Uyu n'umudame agaragara neza yuko kubikorwa n'uwa mbere iministeri iyo ari yo yose yoyobora yobishobora ijana kwijana, kandi yobikora neza cyane. Mugabo spirituelle yo kuba perezida ntayo ndamubonamo nta na gatoya. Kubera iki ntayimubonamo? Ni ukubera ko aragamburuka cyane muri pozisiyo yose arimwo. Narakurikiranye ikiganiro ejo bundi yatanze kuri YouTube yiwe, ariko aravuga ukuntu yabaye umuscout. Ni ukuvuga kugamburuka mu kinyarwanda mu byitwa ngo ikise, icyo ari cyo cyose arakijoininga kandi agakurikiza amategeko. Ntabwo we ashiraho amategeko, akurikiza ayahari. Ni ukuvuga ndabuze izina novuga, ariko mwese murabyumva. Aragamburuka, bisigura yuko vyokoroha cyane akora muri ministeri bamubwiye ngo kora ibi gusumba uko yo kwimvira ngo hakogwa iki. Ati kubera iki? Uravye ukuntu mwishaka ishema uravye ukuntu ngo bamutoye abe presidente ayoboye ishaka, kandi bakanavuga ati wewe ni nawe uzoduserukira mu kuja kwiyamamaza mu Rwanda, akavyemera. Noneho bakambanda baza kumutora, bakamutora mugabo ntubone ko bamushize mu baridere bo hejuru, bakamushira bakamuha position zitumvikana ziri nonsense, akavyemera. Kandi icyambere na mbere mwenyewe wenyene arazi ari muri position yo kuba presidente, bisigura yuko n'imiburiburi ari kuri level ya Nyamwasa n'abari abantu muze n'abari ba Gasana. Ntabwo ari no kuri level ya Kambanda arayirengeye. Kambanda ngo numuvugizi. Uyu mudame arengeye kuba kuri level ya Bakambanda, ari kuri level ya Nyamwasa muhageze mu byo kwitoza mu gukomera mu mugambi, ari kuri level y'abanyamwasa. Kubera ari kuri level y'abanyamwasa, ntabwo yari kuba we afata ifoto, si we yari kuza gufotora, uko ni president ateza kuba muri iyi timu yari kuba imbere. Bombori niwe yari kuza gufotora, uko bombori nta kindi atari kubomboranya gusa, yari muri gatibu nta kindi. Uyu mudame si we kuza gufata kamera, mugabo kubera ko wa mutima wo kwitanga ndiko ndababwira ya spirituelle yiwe afise, ntabwo spirituelle yiwe afise imushira muri ntuzeye, muri leadership yo gushiraho amategeko, imushira muri leadership yo gutunganya amategeko. Mu njamake gutunganya ibintu, aha tubikora uku hands on ku kivi. Uyu mugore yitwa umudame wo ku kivi, sinzi mu kinyarwanda ukuntu no bivuga, ku kazi nyene bari ku kazi hands on. Nico gituma kinyemeza yuko uyu mudame Kansinge ibikorwa ashoboye ijana kwijana ni ibikorwa byo gutunganya ibintu ngo bigende neza, mugabo bidasigura ngo mu kibanza cha president.
bidasigura ngo mu kibanza ca perezida, kuko bigaragara neza yuko mu kibanza ca perezida bomumanupira n'ingoga, kuko umuntu yahagurutse ayoboye umugambwe kandi azoja no muri manda, ntabwo yari kuza kubufotora kandi azi yuko iyi ari historical picture, niwe yari kuba ahagaze imbere. Aba bantu bose bahagaraye twitegereza tutazi n'amazina n'abagiye YouTube channel n'abaki bose, bamwe turabazi abandi nabo nta, urumva yari kuba imbere, siwe no gufata ifoto kuko ni presidente. Ntabwo rero spirituelle yiwe imwereka ko ari muri presidente, iyi spirituelle yiwe iri muri tunganya ibintu bigende neza. Ntabwo rero perezida ari watunganya ibintu, perezida ashigikira ayo mategeko, agaforsa amategeko, abatunganya ibintu bagatunganya. Madame wewe uri muri spirituelle, tunganya ibintu neza, ntabwo ari spirituelle mbi, ni navyiza mbere gusumba nuko baba perezida. Ndakubwiza ukuri hako nobona ngo baguhaye ubu perezida, abo bagabo bose baza kugukikuza bakumanupira, nobura mbona bakwihereye ministeri imwe ikomeye ukayitunganya igakomera kabisa yo mu gihugu. Rero ubu n'ubusesenguzi bwanje, ariko nabandanye urugamba, ariko mugabo ubushishozi bwo gukora n'umwete arabugaragara, ari nabwo kwitanga, aragaragara ko yitanga, ntabwo yikunda. No muri video yiwe narumvise ariko arakora video, muri background warumva umwana arira, mugabo ni wa muvyeyi azi kuvuga ati umwana nubwo ariko ararira yariye yahaze. Bisigura iki? Nta ntensha iki kivi kindi, kuko ikibazo afise suko ari, ntabwo ikibazo cyo ari emergency, ntabwo ikibazo cyo ari emergency, nukuvuga nyene ni yamasaha y'umwana yo kurira, akamenya ati ibi bimeze gute. Bisigura yuko umuntu uze muri administration yiwe yoba ntabwo ari wa muntu yoza aratakazi ngo urumva ngo yagiye hango umwanya wose aba ariko aradeklara ngo family no, ni wa mudame ari ku kazi, aba ari ku kazi, ari mu rugo, aba ari mu rugo, kuko bigaragara neza uwo ari we, biragaragara neza ijana kwijana. Rero uyu mugore abaye presidente, abo bagabo nyene yifuza guha ngo amnesty, batamuhaye utuzi twamunyuza, bomuha utuzi two mu bwonko, bomumanupira kugeza naho nawe yicwa na stress. Mugabo afise ministere yiwe imukwiriye, ndazi neza ijana kwijana ko yoyitunganya. Okay, tuje kuri uyu madame Victoire Ingabire. Kuri madame Victoire Ingabire, kiriya kiganiro yakoze, numvise mwe mayira avuga ngo nta diplomasi yashizemo diplomasi kandi ikomeye cyane gose. Madame Victoire Ingabire yashizeyo diplomasi ikomeye cyane gose. Reka ndababwire, dabaye amafoto yose. Madame Victoire Ingabire kuba perezida, yoba perezida ayoboye igihugu, biragaragara neza, uko n'umudame cyo kimwe n'uyu mudame Kansinge, nawe n'umudame atikunda, n'umudame yitanze, areka urugo, areka abana, areka nyina, aragenda kwitangira igihugu. Ariko muzishabaye kuri madame Victoire Ingabire, abagabo b'abahutu bose b'abanyarwanda, shame on you, uko biragaragara neza yuko mwamutereranye. Madame Victoire Ingabire mwaramutereranye. Ajya majambo rero ya amnesty yaba yareka, ubu madame Victoire Ingabire uko bigaragara ari exhausted, ntababajwe nuko ngo hajeho ngo umweranda, kuko yaramaze kubona ibikorwa by'abahutu, ivyo kumutererana ndabigarukako. Madame Victoire Ingabire ikimuragishinga nuko hozaho ubutegetsi bushobora kumwemerera kwidegevya cyonyene, biragaragara cyonyene. Kandi mwotangara habaye na possibilité yuko amaze kuronka uburyo asohoka u Rwanda yogenda burundu atari bugaruke no muri politiki. Kubera iki? Baramutereranye, ati kubera kuvuga ko bamutereranye, raba imyaka yamaze mu gasho. Mwarigeze mubona umurindi abagabo b'abahutu bakubise nk'umurindi bakubita kuri Ntuzeri Rusesabagina? Uravye ubuvugizi Rusesabagina yagiriwe, mwarigeze mubona madame Victoire Ingabire yarabugiriwe cyane? Nagomba maze ahandazi neza ko abagabo b'abahutu bace batangura ngo nyanyanya, ariko reka ndababaza, raba iyi foto ngaha, iyi foto ariko agira, iyi foto ariko iyi foto ivuga ngo free Victoire Ingabire umuhoza, irimwo abazungu, irimwo abantu basa n'abarabu n'abarundi bakeya, ngo abarundi abanyarwanda bakeya. Ninde mwarigeze mubona
abagabo iyo bava bakagera muri diaspora nzima bavuga bati buri mugore tumuhaye itike buri mwaka baje kwigaragambya hirya no hino, baje guhurira hirya no hino mu bigo bitandukanye hirya no hino bigaragambya ngo umugore nkawe arekugwe. Mwarigeze mubona abagabo bo ubwabo? Munyereke ifoto y'abagabo barenga 1000 muri Australia, 1000 kuko turazi ko hari abantu barenga 1000 muri Australia yose nzima. Amerika turazi ko harimo ibihumbi n'ibihumbagiza by'abagabo b'abahutu b'abanyarwanda. Nubwo aba bacava ngo n'ubwoko, ndiko ndaza kubivuga gukwica kiriya gihe, mumenye kiriya gihe Victoire Ingabire afatwa hagati y'aba bantu bahunze Kagame n'abahutu bandi hari hasanzwe hari cuka, ntibari bwo batangure gusomagurana. Ubu niho bariko baragerageza gufekinga babeshe yuko ngo atamoka arimo, ariko kandi bigaragara yuko ikibazo kikihari cy'amoko. Anyway, nimunyereka amafoto y'abantu b'abahutu bagiye hamwe batitwaje ngo ndi mu mugambwe cyangwa se ndi mu mugambwe, bagakora ikintu gikomeye cya movement cyo kubohoza Victoire Ingabire. Mwaramutereranye. Uyu mudame ibikowa yakoze nta mugabo n'umwe ha muri diaspora yo nihenda ngo avuge ngo yobikora. Nta na gatoyi. Muzonyereke umugabo afise umugore n'abana 2-3 na nyina azova ngaha muri diaspora ngo agiye kuba mu Rwanda agafungwa agacunaguzwa kujye kamara igihe nkagiye kugaranirwayo. Muzomunyereke umugabo mu bahutu, muzomunyereke ntawubaho avuga ati ndasize abana, ndasize urugo rwanje ndagiye. Ntawubaho. Bisigura yuko mu gihe yaragiye abagabo nabo bari gushavuga ngo uyu muvyeyi araturumbuye, kuko birabamara amaje kubona mu bwoko bw'abahutu bacinyizwa bagacinyizwa, hama babacinyije bakagaruka kubatekinga advantage, kuko nk'ibi vy'ama amnesty bariko bavuga bakayumba bashaka ni gutekinga advantage y'amabi bakoreye abahutu. Mugabo uri kugeza nino saha ukabubona ababikorewe bagoma bisinziriye. Umudame ararusha. Iya diplomasi yo kuvuga ati amnesty niyo yemera nuko azibita munaba araza abana biwe bari hanze, kira kitu kiri hanze, azisuna imiryango yuguruye agashobora kuronka freedom yo guca muvinga ndazi hazosha sohoka u Rwanda ubudasubirayo. Ico kintu kiragaragara neza. Rero kuvuga ati jewe ndashigikiye yuko hoza impinduka nuko ko hobaho amnesty, mbega mu mutima wiwe arabona ko kuko 100% bigikiye 100% Victoire Ingabire ndazi ntavyashigikiye. Mugabo guess what, mwese murara mubumbatiranye n'abasheri banyu, mwese murara mu gatondo muravyuka mugaza gusomagura abana banyu ngo vyuka ngo uje kwishure. Mwese niyo uri kure ubona ama message aguca ko ngo mama papa. Mugabo wewe izo experience nta nimwe ariko aracamo kubera yitangiye imiliyoni n'imiliyoni z'abahutu, namwe mukamubona nk'ukumenga n'ubucafu. Rero Victoire Ingabire yaratereranwe kugeza ino saha. Victoire Ingabire ibintu byose yovuga ntabwo no murawumu cyane, guko kuvyukuri tutabeshanye mwaramutereranye. Kuravuga ngo Victoire Ingabire naho yoba president. Victoire Ingabire abaye president ntabwo ndamubona yuko Victoire Ingabire ubu azoba mu boba president, ariko imbere yuko mvuga ubyo reka manze nze mvuge igituma iyo amnesty ashaka, igituma ubu ariko arabivuga. Arazi neza yuko aba banyamwasa n'aba bagasana n'abandi bose arazi yuko bafise abantu babo hariya mu gihugu, harimo n'abari abahora bamukoresha interrogation. Ariko aravuga ati turashaka iyo amnesty bituma abantu bose bamukikije bayaga n'aba banyamwasa b'imiryango y'abanyamwasa batabandanya kumubona nk'uko bamwishizemo yuko ngo ari umugesera, ngo ari umuntu mubi. Ivyo rero kubivuga bituma kuri mu ncamake izapuhizi korosha ubuzima rimwo, kugira arabe yuko niyo yagiye batabandanya kumuraba igitsura bamwita umujenosideri, bamubona nk'umuntu kugira ngo arabe imisi yuko yobiritere imbere. Kuvuga rero ati je ndemera ko amnesty yohaba, ntiyabivugiye abanyarwanda, yabivuze ku ruhara rwiwe ati kubera iki, kuko niwe wenyene vyorohereza. Ni amnesty kubiciwe mu Rwanda, iyo amnesty bazogirira ngo abishe, nta muntu wundi n'umwe mu Rwanda yoha amahoro, haba mu bwoko bw'abahutu canke bw'abatutsi
biciwe atari Victoire Ingabire we wenyine yoca asohoka igihugu niwe yokumva aruhutse n'abandi bobo nta numwe yoruhuka. Can you imagine misi yose uhura n'umuntu yakwiciye abantu 10, 15, 20, 30 akwigamba, nta numwe vyokorohera. Nico gituma iyi amnesty Victoire Ingabire ayishaka. Amnesty ni ya Victoire Ingabire kugira asohoke igihugu, se amnesty y'abanyarwanda. Abanyarwanda mwaramutereranye, ubu ntanegwa abahutu batotezwa batatotezwa kuko amaze kubona akarengane mwakorewe, kandi numvise yuko vyabaye atari mu gihugu. Mugabo akamara kubona akarengane abanyarwanda bakorewe akavuga ati ndahagurutse je ndagiye. Zari inshingano zanyu namwe zo gushinga amavi kabisa mukavuga ati tugiye guharanira uburenganzira bwiwe. Ntavyo mwakoze nta na gatoya. Kandi n'abana biwe ha muri diaspora nizere neza yuko atabagabo na bamwe b'abahutu bigeze bavuga bati twishize hamwe Canada, Australia, America, Europe, ati buri kwezi kugira dufashe uriya mugabo asigaye abareze wenyine. Buri kwezi buri mugabo azotanga amadolari 10, ariko bose buri kwezi banwa ibiyeri, abanwa ibiyeri n'abanwa amasoda, ivyo binyobwa vyabo bakunda. Mu kwezi bararenza amadolari 50 mu kwezi. Mugabe bikabananira kuvuga ngo uyu umwe yatuvuye. Nico gituma mubona intuzeye abahutu atakino kimwe bashaka kuvamo. Biga vyose Marima aravuga arivyo, ni kubera ko n'ubuhagurutse ngo aje ngwagende ngo abafashe, aho kubona ati ni inyungu za twese, babibona ko ari inyungu ziwe wenyine, babona ko ari inyungu ziwe bakamutererana. Nico gituma rero Victoire Ingabire yarahejeje 100% kwitangira abanyarwanda, na cyane cyane ubwoko bw'abahutu bwobwo uko yasanze mutari abantu bo kugirane bo kuvuga ngo umuntu abe sacrifice kubera ivyo. Kugira rero ku vya president, mbega Victoire Ingabire yoba president? Of course Victoire Ingabire yoba president mu gihugu c'uburenganzira, mu gihugu gifise freedom, aho bafise intuze competition ishoboka, umuntu ashobora kugira kwiyamamaza n'ivyiyumviro vyiwe akirondera abanywanyi. Hariho igihugu c'u Rwanda kimeze uko umunyagihugu yemerewe kumviriza umukandida uwashaka no gutora biciye mu mateka meza. Victoire Ingabire bose bomutora, naje no mutora Victoire Ingabire, ariko ngaha baba bakayumba yaba Kagame ntibazomwemerera yuko bimeruka. Naho Kagame yavuga ati je ndavuye ku butegetsi mwe ni mukompite, ndazi neza yuko Victoire Ingabire bazomugira vya Mungu. Ndabahende Victoire Ingabire bazomugira vya Mungu, bamushira imbere nkuko bigo barashira imbere abahutu bandi bose kugira ngo baba bavugizi babo, kugira ngo abahutu basamane ngo dufise president ngo canke ngo presidente w'umuhutu, kugira ngo babe barapenetra hirya no hino nk'imvunja, hama bamurunde ko amakosa bamufunge canke bamuhutuzi twamunyuza pe. Ivyo yobiba haba ari nk'u Rwanda rutarimwo amacakubiri y'amoko n'inzikira nk'iyihari, yoba president muneza. Mugabo ubu Victoire Ingabire aramusabaye president, ndabarahiye ko we yarinze abemerera kubacurikira umutwe akemera bige vya amnesty. Nta kintu na kimwe Victoire Ingabire yoba agiye ku president ngo ni kunyungu y'abanyarwanda, atari kunyungu ya Kagame na bakayumba. Nta kintu na kimwe kabisa. Kandi nta ni Victoire Ingabire je nta nuko nomugira nk'uyu ntuze uyu Kansinge Claire ngo hari ministeri guha Victoire Ingabire iministeri iyo hasi y'ubu president ko barakagaye. Yeah, sukuba ngo ntiyoyobora, hari hizo yoyobora, ariko ubu leadership ari nabwo n'ukwihangana kudasanzwe ari nako. Mugabe ikibazo se yamaze kwemera ngo yuko banyamwasa ngo beraderere ngo nkashe ngo umuncamake ngo iyo amnesty ngo isigoye ko ngo banyamwasa na bakagame ngo intoki zabo, amaboko yabo, umutima wabo ngo weraderere. Sheregi mu Kirundi ariyo snow mu Congereza, ngo beraderere nka sheregi. Ugiye hariya muri Alaska biriya bisnow vyamaze kuba n'urutare vyeraderere, ngo niko bajya abagabo bera ngo nta kintu kimwe bakoze. Nico yo amnesty isigura. Ari haha natanguriye ku butinyanka, no kuvuga abantu bo guhabwa amnesty n'abantu baguhaye akadonge uri mu butinyanka uri kuraribwa ukavuga ngo uburibwe bugabanuke, kuko umuntu yaguhaye ibidongi ngo mu butinyanka bugabanuke nturibwe cyane nta na rimwe umwidogera. Ariko harura nk'umuntu yo guha ibidongi inda yawe ikavayo,
uwo mwidogera gute? Uwo mwidogera bimwe utazorinda umurekurira. Rero ibintu aba Kayumba bakoze byo kwica inzoya, zo kwica abana bari mu nda, mbe burya se uyu ntuzeye aba Victoire, uyu Victoire Ingabire n'ubu Kansime barazi yuko iyo genocide baje gukora mu Rwanda abari abagabo muri Congo hose babanje ni Burundi. Ya audio ya wa mugabo bavuga ukuntu abo banyarwanda bari mu Burundi ibyo bakoreye abarundi, ubwo abo bantu barayumvirije. Iyo amnesty mupanga guha abo batindi se, iyo amnesty muzoyibaha mu Rwanda kugira ngo muce mukorana mubandanye gutera ibindi bihugu. Dukeneye iki rero? Dukeneye umuperezida yigenga. Aba bagore babiri nta numwe abaye perezida azoba yigenga mu gihe azoba akikijwe n'iyiti mubona aha hasi, nta na gatoya ntibazoba bigenga. Rero hakenewe iki? Hakenewe umuperezida azoba afise a full independence yo kuvuga no gutegeka. Kubera iki? Bwabo Burundi dufise ibibazo bidasanzwe kubera abanyarwanda bari mu gihugu cy'u Burundi. Congo ifise ibibazo bidasanzwe kubera abanyarwanda. Uganda ifise ibibazo bidasanzwe kubera abanyarwanda. Ewe na Kenya nayo iratangwe kugira ibibazo gusa nuko bo bacanye ku maso. Yari namye numva basambaguye ibizu babeshe ngo ni ivy'abarundi, ariko niba abanyarwanda baja guca mu Burundi bakagura ivyangombwa by'u Burundi bakita abarundi. None rero umuperezida adashobora kuvuga ngo fashe ingingi kuri ziriya mpunzi ziri mu bihugu bigenda uko, kuko ntabwo abantu babwiza ukuri. Ba Kayumba Nyamwasa abanwani babo baba RNC bari mu Burundi ntibokwifuza ko bava mu Burundi kandi bazi yuko government izoba irimwo iyi runari yo muri diaspora, izoba ari government kumbure izoba yarahagaritse kwica abanyarwanda, ariko kwica mu karere no kwiba mu karere ntibizohagarara. Uko kuva kamere yabo kuva babaho n'abantu bagiye batungwa no gucinyiza abandi no kwiba abandi, baravyivugiye ati imyaka 400 tubacinyiza mudukorera. None abantu mu buzima bwabo bwose atana rimwe baratungwa n'ibintu vyabo, nta rimwe baratungwa n'imyaka 10 bavuga ati muri iyi myaka 10 ivyo ntunze vyose nivyo narondeje amaboko yanje, nivyo bitango ni mitahe bafise, nivyo bivye abantu. None mwumva koko tutabeshanye aba badame babiri, yaba uyu Kansinge yaba Victoire bafashe ubutegetsi bakaba ba perezida bagaca bakikizwa n'aba bantu ngo bahawe amnesty, mwumva vyogenda gute? Ariko ari nka hamwe Victoire Ingabire ivyo amnesty bitabayemo hakaba untuzeye, hakaba ubucamanza butinjirirwa. Bavuze bati ubu tuzoshiraho ubucamanza butinjirirwa, abicaha kizokwagira yabo umuhutu yabo umututsi bose tuzobafunga, abasigaye nabo bagizwa bere tubashire muri societe baronka akazi nyene bisanzwe. Aho ndemera yuko Victoire Ingabire yoshobora kuba perezida mwiza 100%, yo muba atanubwo abanyarwanda bafise. Mugabo sha ngo aramubaye ngo akikijwe n'aba bantu bishima cyane b'amacakubiri, birata babona ko basumba abandi, ko bize gusumba abandi, bazwe ngo gusumba abandi. Nta kintu na kimwe Victoire Ingabire yokora abaye perezida, naho yoba afise ububasha bwo guikora. Kunya nyene twumvise nimba ngo ni uriya Kagame yasubiriye niwe vya Mungu. Kurya nyene Bizimana se, kurya nyene twumvise yuko Kagame yamutegeka, umuperezida yaravuga Kagame agategekurura ivyo yavuze, nuko n'ubu Victoire vyogenda. Nuko n'ubu Victoire vyogenda. Rero ukuri ko mbona aba bakenyezi, ariko muri rusange aba bakenyezi bose ni intwari zidasanzwe. Muri rusange nta munyagihugu numwe aba bakenyezi bari mu buyobozi bisanzuye atawubahagaze ku gatugu. Aba badame bose bokora ibikora inka, ariko madame Kansinge kuba perezida naho yoba atari kumwe n'abanyamwasa, hoboneka bamumanukira bigakunda, guko bigaragara neza yuko we yitaho ibikorwa cyane, mugabo ntiyitaho ikibanza arimo, kuko akwiye kubanza kumevuga, arakwiye kwicara akiyumvira, kandi arakwiye na timu imutrena ikamubwira neza ikibanza arimo. Madame Kansinge wabaye perezida ni nka kurya wabaye serugo mu rugo. Hariho ibikorwa bimwe nubwo abantu bakubwira ngo abagabo ngo nta na kimwe atokora, umugore nta na kimwe atokora. Yes, mungana Rwanda kubwiza ukuri yuko hariho ibikorwa mu rugo umugore usanga ariko arakora cyangwa umwana ariko arakora, mugabo serugo atari ngombwa ngo abikore. Ufise umwana w'imyaka 12 13, ntabwo ibirato vyiwe wobona aho yavyamburiye imbere y'umuryango
ngo abe ari wewe ubikuraho kandi ari umwana azi ubwenge uramubwira ati ngo ukureho ibirato uramutegeka si we agutegeka ntashobora kukubwira ngo papa ngo nkuriraho biriya birato ngo kandi guca ubinshirira hariya ntibishoboka kuko uri se nawe rero wabaye madame presidente utegereza kwiremamwo self confidence yo kwiha icubahiro ukacihesha byanka byakunda kuko icubahiro abantu baguha icubahiro bivanye nuko babonye wewe uri ntuzeye ufise umutima wo guservinga cyane ufise umutima w'ubumotherhood bwo gucaringa uwo ari we wese ntushobora kuba perezida ucaringa uwo ari we wese bidasigura yuko umuntu abaye perezida atagira urukundo agira urukundo mugabo n'utaye trash hasi ntamubwira ngo perezida ngo trash rankorokanye ngo yinobere apana utegereza kumenya iposition yawe ntabwo rero nubwo bari bagutoye ngo uje mu neza kandi bagutoye bakuzi kibanza ufise mu mugambwe wawe kubona ari we wagiye kuba cameraman paparazzi nta na gato madame nta na gato ndagukunda kubera iki kubera mbona ufise umutima wo kwitanga ikindi naco urakwiye kwiga history y'u Rwanda iragaragara neza nubwo hari ivyo wabwiwe hari ivyishu udatahura kubera kutabitahura kubera ko cyane abanyarwanda bameze nk'abarundi na cyane abanyarwanda bakuze hariho byinshi batavuga ariko byinshi ukwiye kwiga ku ruhare rw'u Rwanda ukwiye kwiga cyane kwisunga apana ku moko ubwicanyi nibwo ukwiye kwisunga ukwiye apana ubwicanyi gusa inzira apana inzira yo gucamo uburyo abantu bagiye bicwa buri bwoko ukwiye kwiga uburyo abantu bagiye bicwa ukwiye kwiga bariya batutsi biciwe mu Rwanda inzira biciwemwo apana inzira mvuze inzira abantu bumva kugenda uburyo the way ukuntu bishwe bariya banyarwanda bari bacanze abahutu n'abatutsi gukoraho n'abatutsi base gusubira mu Rwanda babandanya bahunga ariko si benshi bariya benshi abahutu b'abanyarwanda muri Kongo ukwiye kubanza ugaperereza neza guko iyo wowe wumvise ngo ibya Kongo nubwo numvise nawe wahaciye wirengagiza yuko 93 intambara itera i Burundi impunzi nyinshi zahungiye Kongo baziha amakambi impunzi z'u Rwanda zagiye zishikira muri izo kambi z'impunzi zimwe abarundi ziyongera ku zindi mpunzi noneho rero iyo uravuga ngo utange ngo amnesty ku bantu basanze impunzi kuzishira amakambi yabo wibagira yuko bivanze bakica n'impunzi zo mu bindi bihugu bazihora ubwo bwoko nyene ivyo unavyo uravyirengagiza ukibaza yuko ikesi bayaheze iyo uvuga ngo batange amnesty wibagira yuko Havyarimana yicanywe n'undi mu president w'ikindi gihugu ivyo uravyirengagiza noneho biranagaragara neza yuko utanakurikira mbega kubera ko aba bantu imbere imbere ya 90 aba bantu bataraza gutera u Rwanda bariko bakora ibiki mu bindi bihugu kurikirana genocide i Burundi yakozwe n'abanyarwanda wa mugore we ubanze umenye icuco tumutanga amnesty ku bantu naho bahungiye batigeze bubaha aho bahungiye haba Uganda bakoze genocide haba i Burundi bakoze genocide uri kushaka gutanga amnesty ku bakriminere ngo bivuye kuki uretse n'ivyo bakoreye abanyarwanda bonyene nimba rero mentally ugereranya umwana w'imyaka 3 n'imfizi y'umugabo ndumva ntukwiye kuba president n'uwo ba president nta na gatoya nta amnesty bakwiye gufesinga justice bagafungwa kugira ngo n'abandi bose n'abari abana biriko baratraininga babagira iyoza bwonko bamenye bati kumbe babantu bariko batwigisha ibintu bibi mugabo babonye ivyo bintu bibi biriko barabigisha vy'amacakubiri ngo Havyarimana ngo banibigira ngo banahimana ngo bande ngo yose ngo namazina ngo yabatindi bwo bamo mukwiye guhiga mu kwica umutegetsi kubwira ugwaruka yuko ngo amazina ya naya ngo uyabonye aho uzoyabona hose aba bantu no kwica uwo muntu kumva ko atakintu wona kimwe womubwira utomuhana kabisa utomuhana ukumva ko utomuhana biragaragara neza kabisa politike neza na neza Kansinge wewe politike ushobora kuba utarayimetriza neza ariko kandi bibiri ndakwifurije kuza kunonosora kugumusubiramwo ubaza abantu hirya no hino mu moko yose icambere
n'uburyo abantu bishwemwo mu buryo bw'ubunyamaswa buteye ubwoba, bisigura yuko umuntu wese yagiriwe iyi n'ubwicanyi bwakorewe abanyarwanda haba mu Rwanda canke muri Congo ata vya amnesty akwiye kubihanirwa ijana kwijana. Ikindi naco kurondera abantu bagutreninga ukamenya pozisiyo buri kanya aho ushitse ukamenya ati ndi muri pozisiyo, washika mu mugambo ukamenya ati ubu ndi perezida, wagera muhira ati ubu ndi narugo, aha hagera kuba na tubu ndi mama. Ivyo bintu tuweza kumenya kubibalansinga, mugabo n'ugomba vyose kuba mama my dear, ntabo perezida kabisa. Iyo pozisiyo iyo kumbura cakeneye training canke burundu ugasanga nyene iyo ngabire ntayifise, wifitiye ingabire yo gukora ugasanga wifitiye iyo ngabire yo gukora ufasha abandi n'umwete utaravye ivyubahiro. N'ahandi hoho utegerezwa kugira nte gukurikirana neza iyo pozisiyo yawe ukayitahura, iyo pozisiyo yawe uvuga yuko ari ubu presidente, ukanamenya no kuyiha agaciro, kuko burya ntukine abanyarwanda bawe ko barakwitegereza. Bariya abagabo harya baratangaye, abadame benshi mwishinga muvuga ngo urumva ngo ni kinyabufura ngo nukubaha, ngo ugeze mu gihe cyo kwimbira kuba president my dear, uba wavuye muri level yo gushaka kuba umukenyezi, ushaka kuba umuntu ushaka kuba ntuze umutegarugori gusa. Kenyera nyene ingori ugume mu rugo nyene, ugume mu rugo gusa. Umugabo uvuga ati nkeneye kuba byose, uteza kwiga kumenaja ukuntu wifata muri izo pozisiyo zose. Ntabwo rero perezida yigera aba paparazi na gatoya, kandi ntabwo perezida yigera aba umucungiye umutekano na gatoya. Perezida nyine yamari perezida akatinga nka perezida, hama bari surrounding ziwe nabo bakamwubaha nka perezida. Ico kintu kimenye neza. Hama ikindi naco novuga, ivyo kuvuga ngo guhangana na padiri, bari abantu baraguhenda, bari abanyamwasa baraguhenda gose, na bari ba Kambanda n'abandi. Padiri nkuko ubona mwari mwarafatikanije iyo shema, ntabwo mbona yuko ukwiye gumuhanga. We wari ukwiye gufokasinga ukuntu urwo rugo yagusigiye, kuko nanje nemera neza yuko padiri ivy'ishema akwiye kubiva inyuma burundu, agashingisha nimba bavuga ati Greg se bayigira umugambwe mushasha, bafise uburenganzira bwo kuwugira ntawe babuze. Mugabo kuvuga ngo yogumaze avuga ngo ni perezida w'ishema, kandi mu matora igihe bagutora yarahari, ivyo vyovyo turabizi ko bidashoboka kabisa. Aha nta guca ku ruhande. Ndibaza neza yuko ivyo kuvuga ngo ni perezida w'ishema, ivyo ndibaza ko atabirimwo, ariko nawe utegereza kumenya ukuntu urwo rugo nyene wahisemo gusigarana urutunga. Ntushobora gusigarana umugambwe utari fondatere wawo, nubwo uvuga ngo warajoyininze ngo ugenda ngo mwandika ngo mumara imisi ine ngo mwandika ngo idea, mwandika idea kuri idea y'uwundi. There is the main topic, hakaba na supporting ideas. Rero nkuko nyene nabikubwiye, uri muri spirit ya serving others, ntabwo uri muri spirit yo kwiyumvira ushinga ivyawe ngo ubikore wabishinze. Ariko ibintu byose abandi bashinze urabimeneja neza, bigakunda bikaba vyiza. Rero kubera iyo spirit ukaba ubona wasigaranwe urugo bita ishema, nibaza yuko hagarara bugabo, mu kirundi kizava ngo magabo, hagarara magabo nyene, werekane yuko iyo role uyifise nka kuya kwa Victoire Ingabire mu mugambwe we nta umuciramwe. Ntiturabona akajagari, ntiturabona umuntu yatoye Victoire Ingabire akamutwara kumugira paparazi y'iyindi migambi. Wewe harya barakugaye baramaze gucisha mwijisho, ntabwo wari kuba paparazi nta na gatoya, wari kuba uhagaze harya imbere nyene mba nkubita amaso nkaca mbona wewe ukuri presidente. Uri presidente, ntabwo uri paparazi, ntabwo uri cameraman, ntabwo uri secretary, ntabwo umwanditsi niwe ari nawe umuvugizi, ni nawe yari guca afata amafoto. Mugabo wewe baguhamagaye bazi neza ko uri president uyoboye ishaka, kandi atananga presidente gusa, banazi neza yuko sukuyobora gusa, unaharana mu bazohaguruka bagenda guharanira mu matora y'umwaka, mu matora y'umwaka uza 2024. Bari babizi neza. Ntabwo rero nuko no bivuga, ntabwo bari kukugira hujya, ariko ivyo byose ni ibintu
haracari igihe cyo kwiga byinshi. Ivyo ni ibintu nibaza yuko abagenzi bawe bagushigikiye bazoza nabo barakubwira ati yabigenza uko, mugabo nizere yuko iyo shema uyisigaranye uzoyifatanye nikavamo umusaruro ukigiraho na leadership. Je mbere nibaza ni opportunity nziza yo guca nyene utangura kwiga how to manage others, aho bo kumanage bakubwira ngo fata kamera udufotore uku, no ngo cheese ngo madame uri president. Rero aba bagore babiri, aba bategarugori babiri, nuko Victoire Ingabire diaspora hutu yaramuhemukiye ntigeze imusupporta, ico ndacemera 100%. Support bashizemwo igihe gitoyi bovuga muga naho nyene ntibobeshe ngo yarigeze babishiramo ingufu nk'izo yarafise. Kandi murabona yuko iki gihe Victoire Ingabire ikiriya gihe yarakiri muto cane, mugabo vyerekanye yuko kabisa abahutu yiri kurakora ikintu ciciza babona umenga ni inyungu zawe, ntibashobora kubona ati iyi ni sacrifice kuri twese, babibona yuko gusa ari mu nyungu zawe. Ubu rero Madame Victoire Ingabire ari very exhausted, maze bakayumva nabo bakamufatira hati tushobora kugukoresha, ariko nibaze yuko niyabona neza atari bube presidente yigenga ntazokwemere kuba presidente vya Mungu. Turagusavye Madame Victoire Ingabire ntuzokwemere kuba presidente vya Mungu, umaze kubona yuko bidakunda yuko uba president yigenzura, ushobora gutanga n'itegeko ati kuva ubu nkene y'iperereza rikomeye gikuntu indege yakorowe nk'akarorero, bikaba ati ngiye gusubira mu iperereza rishasha atani wo kugondoza n'itegeko, ukabona ivyo byose utabishoboye, ivyo nta na gato. Ukaba ubona uvuga ati ubaye president rero ufite gutanga itegeko bagaperereza n'ukuntu wafunzwe, ukaba ubona ukabona bacha kubwira ngo izo ngo ni inyungu ngo ntuze, kandi bazi ko ari ihohoterwa korewe, uko hari n'abandi bose bafunzwe. Wotanga liste y'abantu bose bafunzwe bemezwa yuko bafungiwe ubusa, ati nizo neryawe ikabamo, ati abantu bose bazi ko bafungiwe ubusa biyandikishe bari abacamanza basubirwemo babazwe neza nimba baziciye bibavuye ku mutima kugira zisubirwemo canke bahabwa itegeko na Kagame. Nzijana kwijana ko bose bazoca bavuga ati twarahamagagwa tukabwira ngo bikora uko, bisigura yuko abo bantu baca bahabwa indishi yakababara. Abo bantu rero baguhenda ngo nimutubabarire ngo twarabatemaguye ngo guko baguma bidoga ngo abahutu n'ibigugu ngo turekura n'ingoga. Reka kutumara amaza nta abahutu barekura n'ingoga gusa, akenshi na kenshi nuko baba babikora bashaka kuraba ko umubano woba mwiza, mugabo abahima bararahiye kubana n'ubundi bwoko mu mahoro. Muri Kongo ravyo bariko baragira bahungiye Burundi, ivyo bashitse bakadusenyurira intwaro ya cami, bakica abaganwa, bakica abaperezida, bagatema bagatongora, n'ubu bakibandanya, mugabo bagasha babandanya kubesha idea ngo abarundi ngo n'abahutu ngo b'u Burundi nibo bariko barabica, kandi aribo bazanye ubwicanyi muri Kongo, muri Uganda ivyo bakoze, mu Rwanda ivyo bakoze. Nta kintu na kimwe, nta kimenyetso na kimwe uretse no ngaha muri diaspora hari ababandanya baza barazimira ku ruhara rwabo, unaretse ndetse n'ivyo ubwishanya ahantu hose bari baburya kurya umuntu arya ubugari kabisa, babukora nka kurya umuntu arya ubugari, ntibibagwa ikinya nta n'umutima wabo simba. Arico gituma hari hakwiye kubaho ibihano, ubutabera kuri bose, buri muntu akazocirigwa urubanza rw'ivyo yakoze, hanyuma uw'icaga cega akabihanirwa, uw'icaga kitamwiga bakamurekura. Mugabo ari bwa bucamanza atamu president ahamagara avuga ngo nakamucira uruntu, ngo nakamureka agende, ngo nakamwice, kandi uwakoze ikosa akarihanirwa, ubutari kose ntarihanirwa, bikagenda uko. Nta amnesty nuguhaguruka. Kandi ibi bintu iyo tuvuye ngo nuguhaguruka, hariho abantu bari barahareye kuvuga ngo mbega ngo hari abantu ngo bama bavuga ngo bavugira abahutu ngo kuma YouTube yabo, ukitegereza ngo babakurikira ngo ugasanga ngo n'umuntu umwe ngo akurikiwe n'abantu 5, mugabo birengagiza yuko yaba umwe akurikiwe na 5 ico tuza akababaro kari mu barenga. Ntihagire rero abantu muze murumva aya majambo tuvugira aha kuma YouTube muca mugenda muvuga ngo aya majambo nta na kimwe ngo afasha, ngo nta na kimwe yohindura. Nimba ataco yohindura, abapfanye umujinya ngo ntibabonanye ngo na Tshisekedi ngo yabonanye n'abandi ngo ntiyari kubonana naba yabonanye n'abandi babanganike. Nuko biba biri amajambo tuvuga, mushaka mwoyumviriza mukamenya ngo aya majambo ashobora kubavugwa n'umwe, mugabo hari n'abandi boba aruko babibona. Ntimwihute gufata ingingo y'ubucamanza
kandi muharanira kuba ba perezida, ntabwo muharanira kuba abacamanza. Ukuntu rero mwihutira gutanga imbabazi z'abantu bataraca imbere y'ubucamanza, nico kintu gisekeje. Mbona yuko mwoharanira guharanira kuyobora, hanyuma mukavuga ngo umuntu wese afitaniye ikibazo na mugenzi we aze yitware. Umuntu wese, yaba n'uwiciwe, yaba uwibwe, yaba uwabaswe, yaba uwakubiswe, mwese umuntu wese azi yuko yagiraniye ikibazo na mugenzi we kikaba kitarahera aze yitware. Ivyo bintu mukabirekera ubucamanza. Hanyuma rero umuntu yaheje gucirirwa urubanza nka birya vyo bavuga ngo perezida yababariye aba, yahejeje gucirirwa urubanza rwagaragaye nimba yatsinzwe, ariko perezida akavuga ati ngiye kumubabarira, ukamubabarira mbwa yaciye imbere y'ubucamanza. Guhuta rero muhutagiza muvuga yuko ikintu kibaraje ishinga, nta nuko muraje ishinga nuko uzotangurira ku gihugu abantu bahambwe mu mantuzeye, mu biyo, mu madirisha, abantu bahambwe muri vya bibogisi Kagame yagira. Nta nuko muko bavuga ati icambere na mbere nukubanza tugahamba, gushingura niko mubivuga mu Kirundi. Guhamba birumvikana, ariko mwe no gushingura. Nta nuko muvuga ati ikintu twohera ko ahubwo twese hamwe ni ugushingurana iteka abantu bacubishwe, noneho tukabashingurana iteka tuzi ko ari amoko yose. Ico sico muko muravuga. Muriko muvuga ngo abagiye kwica abahutu ntibazohabwa amnesty. Buya Barundi kazi, abanyarwanda kazi, reka tubareke. Ariko nibaza yuko abanyarwanda nkuko padiri yavuze ngo gucana ku maso, abanyarwanda benshi baramaze gucana ku maso, kandi ciza nuko ntibacaniye ku maso barabi amaso ngo bacaniye ngo Kagame gusa. Amaso abanyarwanda bayacaniye umuntu wese yihenda agahaguruka ava umunyepolitike. Noneho rero byo gucana ku maso ngo ubanana barasuneye bugasuneba nkawe, natwe abarundi twacanye ku maso tuko turaraba ninde munyarwanda azoza gusubirira Kagame kugira ngo ikibazo c'abanyarwanda biteye mu gihugu cyacu kironka umuti, kuko harabuze umuti nyawo. Bisaba yuko haboneka umutegetsi yemera ko abantu biwe basubira mu gihugu kandi bagafatwa neza, bagasubizwa ivyabo baba baranyazwe muri ico gihugu, bagahabwa nabo ubutabera. Canke abava mu Rwanda baza gufata pasiporo z'i Burundi, ico kibazo cohera gute? Kuko ni intambara yindi mutazi igiye kuza mu misi. Abantu benshi bamaze gutangura guhaguruka yuko bagiye gutangura gushikira local government ku ripoti abantu, na cyane cyane abakongomani niwe ko barabivuga yuko hari abantu benshi baza aha mu majanse biripoti kari abakongomani, ariko atari ururimi na rumwe rw'ikongo bavuga. Atabo bantu bagiye gutangura kuba ripoti kuko baba baje babisha kari abakongomani. Munabizi neza yuko hari abanyarwanda benshi n'abarundi benshi bagiye baza babisha abantu abakongomani, ariko ku gice kinini n'abanyarwanda benshi. Ni Burundi rero nuko hari abanyarwanda benshi bagiye batura mu pasiporo babeshe ngo n'abarundi. Noneho rero hageze isuzuma bagatangura izo investigation z'abantu bagiye baraza bibaruje ku bwene gihugu bw'ibindi bihugu bitari ivy'iwabo, kandi bizwi neza ko bihanwa n'amategeko. Ntabwo bizoza ngo ni ibintu bizohitana abanyarwanda gusa. Buri muntu wese azoba yagiye araza muri ibi bihugu adashobora kuvuga umutumba yavukiye ko na se na nyina kugira bagende hariya gukurikirana, kuko murazi yuko ubu basigaye baja no ku mutumba wavukiye ko bakaraba ko vyuvuga ari ivyo. Ni ukuvuga abo bantu bose uzosanga bashobora guca mu gashomura, bashobora ico kibazo kidatorewe inyishu n'ingoga mu karere, abo bantu bashobora kuzofungwa. Kandi bafungiwe aha muri diaspora, bafunzwe baramaze kuronka ubwene gihugu, bafungwa nk'umunyamerika ikiringo cemewe n'amategeko, ariko ico kiringo giheze bagaca bamwaka umunyamerika agaca asubira iwabo. Murumva neza yuko mu gihe bigaragara neza yuko muri kariya karere dukeneye abantu benshi baba muri diaspora kugira ngo basumire akarere, muca mwumva igihombo u Rwanda ruzogira ari nkamwe bafashe nk'ibihumbi 200 by'abantu baje bafise dokima z'abandi zo mu bindi bihugu, bakabafatira muri ibi bihugu baje binyegezamo kuko barazwi, bakabasubizayo. Murumva yuko aho abantu muri ko mukina politike nk'ivyo n'ibintu mwari mukwiye kwihutira kumenya muti ahubwo twihute kwiyubaka nk'abanyarwanda, dushireho ubutabera butagira gatosi, abakriminere bose tubikuremwo kugira ngo ibihugu bibanyi bitwegere ibibazo twabiteje, tubisuzumire rokori, tubisuzumire ngaho bitarinze kuja muri diaspora. Mugani mwabona iyi ntambara iri muri Kongo izoruhukire ishike no muri diaspora. Ni mwabona rero mutanguye kubona abantu benshi ngo nakabamufashe nakabamusubije muri Afrika na bantu b'Imana, ntabwo bizoba ari isura nziza
na cane cane kuri twebwe twese abirabure. Yaba uwiyandikishije ko ari umukongomani, yaba uwiyandikishije ko ari umurundi, yaba umurundi yiyandikishije ko ari umunyarwanda, yarinze ashika muri ibi bihugu, ntabwo vyoba vyiza birinze kuza ku rwego bamudeporta bakamusubiza hariya, kuko hariya agiye gusubizayo ni ugutera ubukene gusa, ni uguteza ubukene. Ashobora kugenda agira ngo hariho ico yokorayo ugasanga nta kintu na kimwe yokora kubera ko n'ubuzi buriyo budahemba, ugasanga ni ikindi kibazo. Mugabo ibibazo vy'akarere bitorewe umuti, wa muntu hakaba kumvikana ati nk'akarorero ati abanyarwanda bose baciye i Burundi bagafata pasiporo z'Uburundi bari hanze, ari nka hamwe abo bazungu babexpose Uburundi buzobemerana bacu, bikaba yamabanga ya diplomasi, amazina akamenyekana, abantu bakamenyekana, bagahabwa ivyo ubwo bwene gihugu mu gihugu c'u Burundi, no mu bindi bikagenza diplomasi. Ivyo mvuga abanyepolitike muravyumva, vyotuma abo bantu bashobora kuguma muri diaspora bagasumira bagenzi babo, uko murazi neza igikorwa abantu turi muri diaspora dukora mu makominote yacu iyo twaje tuva no mu bagenzi n'inshuti. Ariko mwe mwibereye ngo nukubabarira abakiminere ngo musubire muterane, kuko bigaragara neza yuko umugambi si uguhindura ibibazo mwateje mu karere, ahubwo umugambi ni ukuraba yuko abahutu n'abatutsi mu Rwanda mwokorera hamwe kugira ngo mubandanye guteza ibibazo birengeye akarere. Niwo mugambi mbone iyo muko mavuga ivya amnesty. Banyarwanda, banyarwandakazi, barundi, barundikazi, mwese mugira ibihe vyiza. Reka ndabasezere, ariko aba ba presidente babiri bacu ivyabo kuri jewe ubusesenguzi bwanje nuko ndabivuze. Hanyuma nibashaka nabo bazoze tuyage bazoze kuri tuyagire kabisa, tuyage kuko hari ibibazo vyinshi twobahata, na cane cane ibibazo vy'akarere kandi ubwo rero mugira ibihe vyiza kandi abasezere, ndakagaruka, bye bye.